បាទសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញអំពីរបៀបប្រើប្រាស់ឃ្លាដាតានៅក្នុង Excel អញ្ចឹងយើងហៅថា how to use clear data in Excel សំខាន់មែនទែនក្នុងចំណុចនេះណាអញ្ចឹង clear មាន 5 ដែលយើងត្រូវការសិក្សាស្វែងយល់ ឧទាហរណ៍នៅទីនេះយើងបានឃើញហើយនេះ ទី 1 យើងនិយាយថា clear all នេះ clear all នេះគឺសំដៅទៅលើយើងសម្អាតទិន្នន័យរបស់យើងទាំងអស់មិនឲ្យជាប់ format ឬក៏ជាប់ទិន្នន័យនៅក្នុងហ្នឹងឯងស្អាតចេះតែម្ដងតែហ្នឹង មួយ ទៀត តាក់ទង ទៅនឹង clear format មានន័យថាយើងសម្អាតតែ style នៃការ design របស់យើង ទិន្នន័យរក្សាទុកដដែលណាអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ក្រោយយើងឃើញមានអក្សរក្រហមក្រហមនេះ នៅពេលដែលយើងយក clear format គឺវាបាត់តែ style ទេតែទិន្នន័យវានៅដដែល មួយ ទៀត តាក់ទង ទៅនឹង clear content មានន័យថាយើងលុបទិន្នន័យយើងចោល បាទ តែ format រក្សាទុកដដែល ឧទាហរណ៍ ក្រោយនេះអញ្ចឹងប្រឡោះនេះ យើង បើសិន យើង យក clear content គឺ យើង លុប ទិន្នន័យ នឹង ចោល តែ យើង វាយ មក វិញ គឺ ចេញ style នឹង ដដែល មួយ ទៀត clear comments មាន ន័យ ថា យើង លុប comment ចោល នេះ ឧទាហរណ៍ កន្លែង នេះ យើង ដាក់ comment ហើយ នេះ ឲ្យ ឃើញ ក្រហម ក្រហម នេះ យើង ដាក់ comment ហើយ បាទ អញ្ចឹង យើង លុប comment ចោល បាទ អញ្ចឹង clear hyperlink នឹង មាន ន័យ ថា យើង លុប link ចោល ដែល យើង អាច ដាក់ mouse ហើយ ចុច ប៉ក់ នឹង ទៅ កន្លែង ណា មួយ ផ្សេង ទៀត អញ្ចឹង បាទ អញ្ចឹង អា នឹង និយាយ ហៅ ថា clear hyperlink បាទ អញ្ចឹង clear មាន តែ 5 នឹងទេ ដែល សំខាន់ អញ្ចឹង បើសិន បើ អ្នក ទាំង អស់ គ្នា ចេះ clear ច្បាស់ នៅ ពេល ដែល យើង ធ្វើ ការ គឺ ងាយ មែនទែន បាទ ជាមួយ នឹង ទី តាំង កាលា របស់ យើង នៅ ក្នុង Excel ណា ករណី ដែល វា ជាប់ style ណា ដែល យើង ពិបាក ដោះ ច្រើន ដង គឺ យើង clear វា តែ ម្ដង អញ្ចឹង ដើម្បី អាច ធ្វើ ការ ប្រើ ប្រាស់ clear ណា ចុច វា បាន តើ យើង ធ្វើ ដោយ ម្ដេច តោះ ឥឡូវ យើង មើល ឧទាហរណ៍ ងាយ ណា សិក្សា ពី ចំណុច ដំបូង ឧទាហរណ៍ យើង ចង់ clear ទិន្នន័យ ចោល ទាំង អស់ នេះ អញ្ចឹង កន្លែង នេះ ឧទាហរណ៍ ខ្ញុំ ចង់ លុប វា ចោល ឲ្យ បាត់ តែ ម្ដង តើ ធ្វើ ម៉េច អញ្ចឹង យើង ត្រូវ select ទី តាំង ដំបូង select ទី តាំង កន្លែង ដែល យើង ចង់ លុប ឬ ក៏ ចង់ clear វា ចោល ណា យើង ត្រូវ select អញ្ចឹង ហើយ បាទ បន្ទាប់ មក យើង ចុច លើ menu home នេះ ចុច លើ menu home បន្ទាប់ មក យើង មើល ត្រង់ option មួយ ឈ្មោះ ថា editing នេះ មក ស្ទះ ហ្នឹង បាទ នេះ editing ហ្នឹង ហើយ យើង ជ្រើស យក ពាក្យ ថា clear បាទ យើង ចុច លើ icon មួយ ឈ្មោះ ថា clear ដែល មាន រូប ចោល លុប ទៅ នេះ បាទ អញ្ចឹង នៅ ពេល នេះ ខ្ញុំ ចុច លើ clear វា មាន ដូច ខ្ញុំ បាន ឃើញ នេះ អញ្ចឹង យើង ឧទាហរណ៍ កន្លែង នេះ ខ្ញុំ យក clear all មាន ន័យ ថា ខ្ញុំ ចង់ សម្អាត ចោល ទាំង អស់ បាទ អញ្ចឹង ខ្ញុំ clear ទាំង style ទាំង អក្សរ បាទ កន្លែង ហ្នឹង មាន ន័យ អញ្ចឹង ឧទាហរណ៍ ខ្ញុំ ចុច លើ វា អូខេ អញ្ចឹង កន្លែង នេះ គឺ អត់ មាន ទិន្នន័យ ទៀត ទេ គឺ វា បាត់ អស់ ហើយ យើង ដូច យើង លុប ចោល ឬ ក៏ យើង សម្អាត ទី តាំង កាលា របស់ យើង ចោល អញ្ចឹង ណា កន្លែង ហ្នឹង មាន ន័យ ថា clear all ណា បក មក វិញ ឧទាហរណ៍ ណា មួយ ទៀត ដើម្បី យើង សិក្សា អំពី clear all ហើយ អញ្ចឹង យើង សិក្សា អំពី clear format វិញ តើ មិន ទៅ clear format អញ្ចឹង ឧទាហរណ៍ កន្លែង នេះ ណា យើង អាច clear format បាន ឧទាហរណ៍ កន្លែង នេះ ខ្ញុំ មក ចង់ ដាក់ ធំ អញ្ចឹង ឯង ខ្ញុំ ចង់ ដាក់ ខ្ញុំ ចង់ ដោះ format វា ចេញ កុំ ឲ្យ វា ជាប់ អញ្ចឹង ឯង ធ្វើ ម៉េច អញ្ចឹង យើង អាច select លើ វា អញ្ចឹង ទៅ ណា ឬ ក៏ បើ យើង ចង់ ឲ្យ វា អស់ ទាំង អស់ យើង select លើ វា ទាំង អស់ ចេះ ទៅ ណា ឧទាហរណ៍ ខ្ញុំ ចង់ ដោះ format ចោល ទាំង អស់ កន្លែង ហ្នឹង ឯង អត់ ឲ្យ ជាប់ style គូ តារាង គូ អី ឯង ណា គឺដាក់អក្សរធំអក្សរដិតអីចង់ដោះចោលទាំងអស់អញ្ចឹងណាអញ្ចឹងយើង select វាចោលមកបាទបន្ទាប់មកខ្ញុំចុចលុបពាក្យថា clear for format អញ្ចឹង clear format នេះគឺវាលុបតែ style ទេតែទិន្នន័យរក្សាទុកដដែលបាទអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ខ្ញុំចុចមកនេះមើលឲ្យតាន់នេះ clear format អញ្ចឹងនៅទីនេះបាទឃើញហ៎អញ្ចឹងទិន្នន័យរបស់យើងរក្សាទុកដដែលមិញយើងមើលចេះកន្លែងនេះចេះវាមកអញ្ចឹងដដែលវាទៅ original របស់វាវាទៅរបស់ដើមមកវាវិញណាកន្លែងហ្នឹងតាក់ទងទៅនឹង clear for format អញ្ចឹងខ្ញុំសូមបកហៅទៅនៃមកវិញដើម្បីធ្វើតេស្តចំណុចផ្សេងទៀតមួយទៀតតាក់ទងទៅនឹង clear content មិនទៅ clear content អញ្ចឹង clear content លុបតែទៅនៃទេតែបើសិនមានការ format នៅក្នុងទីតាំងកន្លែងហ្នឹងគឺវានៅជាប់ដដែលតោះឥឡូវយើងឧទាហរណ៍មើលឧទាហរណ៍កន្លែងនេះខ្ញុំចង់លុបទិន្នន័យចោលនៅក្នុងនេះមួយណាខ្ញុំចង់លុបតែទិន្នន័យឯងឬក៏ខ្ញុំចង់លុបទាំងអស់នេះឧទាហរណ៍ខ្ញុំលុបទាំងអស់បាទយើង select ជាងទៀតមកអានេះករណីដែលយើងចង់ធ្វើណាបើសិនធ្វើកន្លែងណា select កន្លែងហ្នឹងគឺយើងចុចលើ clear ហើយយើងយកពាក្យថា clear content បាទឃើញទេអញ្ចឹងលុបតែទិន្នន័យតែអ្វីដែលយើងធ្វើការ design នេះគឺនៅដដែលទាំងអស់អញ្ចឹងឧទាហរណ៍ខ្ញុំវាយអក្សរអីវាយទៅបាទឃើញទេជាប់ style ដដែលអត់ទៅនេះហ៎ style មុននឹងវាអញ្ចឹងបាទហេ
style muốn nó bị chẳng biết chứ bị chụp style tại đại họ bây giờ chẳng lúc clear content nhưng chỉ clear content xả tiền mất đấy về về bạc rồi content bây giờ chẳng style này tại đại tái lúc tại tính tên là này anh ấy mình đây thật clear content content chẳng tại tôi được clear bấy nó cứ dùng thành chẳng nhưng xong hai tên này một với cứ được không ca anh ở vọt rồi chẳng được thông mây mùi tiền chẳng clear content nước mang vậy mà nháy cứ lúc tại tình này tế tái format để xa tục tại đại đó là không tin chăng để dùng bán phớ được gặp lọt để dùng chọn với cả clear chứ nói chung cháu tại tôn tình clear comments mình này thay dùng chọn lúc thay thị bài bởi dưỡng mình cả đặt comment lên lưu xe được gọi là bởi dưỡng được gọi cho nội nào để dùng bán đại nhưng chẳng nói tin ít mình này thả mệnh cái này đi dương chỉ nắm phun ảnh nó bây giờ dương vô phun kem máu vì mình có hòm chụp kem lại ní ní và anh ấy cái đặt comment này chẳng dân đặt máy bị lơ bỏ lọt năng tới ưu cho họ viên chân nhờ cái đặt comment được có cái xa cái bị chẹp hẹp dân tha cái lại nó cái tròn vậy mất cho nó nâng bỏ lọt mũi nâng anh ấy nói cái hai thật comments dân anh mới thả video user sleep in hospital chẳng sleep in hospital là nó cứ ấy ghế chỉ comment đài nè và cao viên nó cái đặt máu cho nam tha cái lại bỏ lọt mũi nâng có chứ hay có đây là không tìm về trên đất út chi hồ một nhóm đó chính trị sẽ lấy ai nâng ở miền là bệnh sinh diệt đây chỉ nhận đã nó cái đại đã từ hay ai quay trở sau không ai của bạn đây chứ nhưng chọn clear vì cháu lại trong lúc vì cháu này lúc comment đang cháu là và cái thay đổi khán tao thua đừng định chẳng cái này nhưng sẽ lấy lưu ở cái này nó để chọn comment nó được gặp lo nắng và tao mới dùng cho clear hay và tao mới dùng cho biết thả comment clear comment đây dùng cho clear comment và tập 4 sẽ lấy lưu với ấy chương trình lưu biết là clear comment năng tới viên năng xâm ạt comment năng chào lại ná chẳng ưu tiêu hóa là ní dân chơi chờ clear comment bà chẳng cái này dân chơi clear comment cứ bà lọt bà dân lên miên chọp cơ hòm năng tiền đấy ná miên chọp cơ hòm năng tiền này tiền đấy bà chẳng anh hãy dân hai thật clear con clear comment mũi tiết chúng ta chung cao chạy tôn tình năng clear hyperlink chúng click hiệp link bên này mấy dân lúc link chào nó cả này để dân đặt link lơ xe rồi còn lơ so để dân bán cầm nọt dân cả lại ní khé anh ấy cái hạt tầng link ấy nè còn là dân vô mà còn là dân vô bạn đại đại cho lơ việt tới mai bị sầm tố đại cho lơ việt tới việc khơi nhỉ khơi nhờ để dân ai cho ba này ấy anh ấy chẳng chẳng anh ấy thấy dân hạt tầng link nhá chẳng dân trong lúc viên này còn bảo bị chọt chẳng ấy ở bên tay so thò mà đa bao nhiêu quanh chẳng á cả này nè ta dùng thử đường để chẳng đối kia dùng select lơ link rồi còn lơ cả lá để chọn link nào muốn để dùng chọn đó và tọt máu dùng chọn từ clear hay vô biệt thả clear hyper hyperlink bà nè clear hyperlink chẳng cái lại nè dùng ai ở bàn phí clear hyperlink các bạn rồi có vô remove hyperlink các bạn đấy bạn nữa đối kia chẳng dùng còn để chọn biệt tới biệt đó mà đây nè thì họ dùng chọn lơ biệt ok để chọn mình link gì đấy chẳng cái lại nè khi mình cụp vào toàn chế phần tay bị ọt chọp linh địa thế ná lại nâng ai vay tình ở đây dương bạch cho mình vay mà vậy địa thế chẳng dân chọn ở việc cùng miền đỏ cụp vào toàn của ấy nhưng ai sẽ lấy lừa bia dân tới những đỏ đỏ vào toàn mình tới mà hay dân đã po mai dân thò mà đa về tới anh đang thấy dân đã phò mai về tới chuyện chẳng về tới bị chụp và chọp linh địa đấy cả này nè nâng cái hai thật cả đỏ linh ná chẳng lại clear nâng miền tại phần đăng tế thì muối dân sực sao bị clear all ទី2យើងសិក្សាអំពី clear format ទី3យើងសិក្សាអំពី clear content ទី4យើងសិក្សាអំពី clear comment ទី5យើងសិក្សាអំពី clear hyperlink អញ្ចឹងរាប់ពីលើមក clear all clear format និង clear content សំខាន់បាទអញ្ចឹងករណីដែលតារាងឬក៏ប្រឡោះ Excel របស់យើងហ្នឹងជាប់ style ណាមួយដែលយើងពិបាកដោះអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងពិបាកដោះគឺយើងនិយាយជម្រើសមួយគឺ clear format ទៅណានេះត្រង់អសំទោសមិន clear format clear all ឬក៏ clear format ទៅគឺវាមិនធ្វើឲ្យกระดาษរបស់យើងរញ៉េរញ៉ៃទៀតទេបាទអញ្ចឹងកន្លែងនេះគឺប៉ុណ្ណឹងតាក់ទងទៅនឹង clear បាទសូមអរគុណអញ្ចឹងយើងអាចសិក្សាជាមួយនឹង clear នេះបានបាទ